উঠছি 3টার সময়, উঠতে সেটা মনে করো বামুটিয়ার থেকে ঢুকলে আমরা। যদি দেন, তাহলে তো হসপিটালে রুগী, কোনো রুগী দুধ পাইতো না। আমি উঠছি 3টার সময়, উঠতে সেটা মনে করো বামুটিয়ার থেকে ঢুকলে আমরা। যদি দেন, তাহলে তো হসপিটালে রুগী কোনো বেআইনি অনুপ্রবেশকারী বাংলাদেশিদের বিতাড়ন করতে হবে। বেআইনি অনুপ্রবেশকারী বাংলাদেশিদের বিতাড়ন করতে হবে। নাইলে সংগ্রাম চলছে, চলছে, চলবে। চলছে, চলবে। নাইলে সংগ্রাম চলছে, চলবে। বেআইনি অনুপ্রবেশকারী বাংলাদেশিদের বিতাড়ন করতে হবে। নাইলে সংগ্রাম চলছে, চলবে। নাইলে সংগ্রাম চলছে, চলবে। Sara Tripura ni joto news channel, media channel nai tongnai chini dopharok, Tripura hani bwsarok, puilano ani sak baithangni pokhotwi tei civil society ni bwkhaktwi ang paiphlaiya khulumung tei hamjakma yapharjao. Tini chwng oro strike khaimani main reason hwnkhe obo hai. Chwng jotono saimano, Tripura government bo saimano, India government to bo niji se a notice rwnai, norok media rok bo saimano, thanai 19 tarik May, Bharat borsho o prai 3 koti hai Bangladeshi, Rohingya, Pakistani, Afghanistani oboidho babe habwi nagorikotto nai tongphaikha. Borokni karone tabuk sara Bharat borsho o kwbangma jagao derajak wngwi tongo. Aroni bising sobcheye kotor effect wngkha Tripura, West Bengal tei Assam. Hinkhe o jagani bisingo jottoni sai ostitto bihin wngwi kwma suknai hinkhe Tripura rajyo. West Bengal o habo hwnphano West Bengal ni agini hani bwsarok bo wanjwi dopha bai dopha mililaijak, borokni aswk osubida kwrwi. Hapma bo chini oro ni swk bangya, West Bengal ni je population tongo aboni tulonai borok over wngwi aro habya kho. Assam o bo same, Assamese rokno majority kho. Kintu chini oroni hapmung khe emon sitra khe hapkha je chwng kunu ek somoyo bolte chwng Bharat Union je dino by agreement merge wngo, a dino chwng 90% ni above tongmani. Abo itihas sao, abo census report sai tongo. Kintu tini chwng se o jaga microbes minority wngwi chwng tabuk officially babe 30%, 33% hwnlai phano, adu 30% kaliya chwng joto department o chini bororokno reservation quota fill up khaitani sijago, 16% fill up khaijagwi tongo, norok rutugwi nadi, TSR police battalion theke master theke arambo khlai joto department o 17% fill up khlaijagwi tongo, 16% fill up khlaijagwi tongo. Abono karwi norok yearly financial je budget khaimani, norok naidi, budget bahai khe, finance budget bahai khe wngba. O jagani development planning, o jagani kormochari, o jagani population, aboni uporo base khai se finance budget khai ble. Kintu total budget ni 16% tribal welfare ni bagwi budget khaio hwnkhe, chwng 16% sokpaima de kalai kalaiya uansugwi naidi. Hinkhe 93% tongnai dopha 50-60 bosor rajniti khaima bai se bo tini 16-17% o ongkhorwi phaikha hwnkhe, tai 50 bosor rajniti khaikhe o Tripura hao o hani bwsarok 1% phano toda tongno. Obo kaisa chini belai uanama singsa kok. Norok jehetu media ni samung khlai tongo, baki political leaders rokno swngwi naidi, twma ruling, twma opposition, jotono swngwi naidi. Tabuk jodi chini obo hai condition hwnkhe, agami 20 bosorni pore chini ratio jodi 10% ni tola thangkha hwnkhe, abo ang saya, Songbidan sao, kunu reservation ni value tai tongya, aphuru reservation value pai thango. A dino Tripura rajyo o kunu reservation quota tonglak. A dino norok tini je ST quota o MLA wng tongnai rok, ST quota o je MP wng tongnai rok, ST quota o je chakri nai tongnai rok, norokni obostha tamo wngnai? Norok rajniti khaimala oboni bagwi da khai, borokno kisa question khaina dorkar tongo. Leader rokno swngdi. Tai kaisa swngdi, prithibini itihaso bidesi rokno jaga rwnani bagwi, bidesi rokno nokphang chongnani bagwi, bidesi rokno support khai bongni yar wngwi borokno prosason yapharwi, rajyo yapharwi rwnani bagwi kunu dopha prithibio andolon khainai kwrwi khu, ekmatro Tripurani rajnoitik misti chanai rok, rajnoitik no twijaknai rok, jonota sari, plastic balti, khwtwng mothasa bai hamjaknai rok, thaichuk chara phangsa bai paijaknai rok, borok o andolon khai tongo, public no bo misguide khaiwi khairwi tono. Obo haini bagwi chwng tini o obostha o sogwi kha. Sir, norok le obo hai itihas rochona khaina bagwi da norok rajniti khai, tamni bagwi rajniti khai hinwi swngna nango borokno. Tini o obostha no chwng soi maliya. Norok bo sio jotono. Sukram Debbarma Tripura rajyoni ekjon IAS officer, office bisingo kok bwtharjago. Norok media o samung khainai rok, norokno reply rwdi, bini bichar da wngkha, na CBI da wngkha, na koknai rokni mungwi kunu case da wngkha? Sadi? Police ruda rutukha. Just like abo hai Shashi Mohan Debbarma Dolaio bwtharjakha. Abo hai kwbangma borok bwtharjakha. Tabuk norokno ang kaisa rohoise sai khwna rwnai. Kalpana Jamatia baire thana naimani bwtharjakha. Bini rukutu baino bo kotok sorwi thwijak kai mankha bathroom o. Kaham kok bo kotok sorwi thwino mano. Kintu kunu borok kotok sorwi thwinai, thwinani swkang sing sing bahan rakhagwi nana bai. Kwbangma blade ni mari rajak tongo Kalpana Jamatia ni, Ompi Sonkholani. Thang swngwi naidi. Abono kari Priyanka Reang ni rohoise naidi norok. Priyanka Reang gari accident wngwi thwikha hinwi sao, sanai sabo, statement sabo rwkha chini oroni totkalin Chief Minister. A period ni Chief Minister sao, "Priyanka Reang gari accident tei mara gese." বেশ ভালো কথা। প্রিয়াঙ্কা রিয়াং যদি গাড়ি অ্যাক্সিডেন্টেই মারা গিয়ে থাকেন, কত নাম্বার গাড়ি ছিল, কি গাড়ি ছিল, ড্রাইভার কে ছিলেন, আরো কতজন প্যাসেঞ্জার ছিলেন ওই গাড়িতে, আরো কতজন আহত বা নিহত হয়েছেন, ওরা কোন হসপিটালে চিকিৎসাধীনে আছেন, বাকি তথ্যগুলো দিল না কেন? বাকি তথ্যগুলো গেল কোথায়? গাড়িটা কি শুধু প্রিয়াঙ্কা রিয়াংই ছিলেন? প্রিয়াঙ্কা রিয়াংয়ের বাড়ির লোকেরা স্টেটমেন্ট দিয়েছিল তখন, প্রিয়াঙ্কা রিয়াং জিন্সের প্যান্ট, শার্ট এবং টপ ব্যবহার করে দুর্গাপূজা দেখতে এসেছিলেন। এটাই তাদের বাড়িঘরের গার্জেনদের স্টেটমেন্ট। কিন্তু যেখানে তার লাশ পাওয়া গেছে, উলঙ্গ অবস্থায় পাওয়া গেছে। গাড়ি অ্যাক্সিডেন্টে মাথা ভাঙতে পারে, ফাটতে পারে, হাত পা ভাঙতে পারে, চাপা খেয়ে নিমেষ হতে পারে, কিন্তু অক্ষত অবস্থায় দেহ, শরীরের কাপড় নেই, উলঙ্গ অবস্থায় পাওয়া গেছে, তাও রাস্তার কিনারে নয়, রাস্তা থেকে অনেক দূরে জঙ্গলের একটা সাইডে উলঙ্গ অবস্থায় পড়া আছে। এটা কোন ধরনের গাড়ি অ্যাক্সিডেন্ট? Aboni bichar ma mankha? Sadi norok media rok no, norok ani saite khobor kwbangma mano. Mada mankha sadi aborok? Hinkhe chwng agami dino tini se chwng 16% ongkhor thangkhai. Tabuk se chwng bichar maliya hinkhai. Ani dopha 10% ni tola thangphuru reservation quota bo tonglak. Nini manthai sokthai bo manglak, tabuk se chwng 80% bonchito khaijak tongkhai, violation khaijagwi tongkhai. A dino bo chwng swi tok thwima se phano dam wnglak bole, tabuk se chwng a muilo maya hinkhai, a respond maya hinkhai, a dino chwng tamo wngnai? Misrum, o chibuk sindrai khaching rok no riphirik bwthar twi bwthar khipan kebo kok saraknai tonglak bole. Sadi ang norok media rok no bo sao, swngo, norok le o itihas naina da muchung na, oboni theke mukti da manna muchung? Mukti manna muchung khai, nwng ang jotono o movement no support khaina nango. Obo wngkha thanai 19 tarik May o India government Bharat borsho o joto beaini babe oboidho babe je hapaijak, hapai nagorikotto nai tongnai 1948 ni pore tini jora joto sorkari facilities nawi borokno election entertain khlai laiwi sason prosason dokhol khai tongnai rokno bebakno no rutugwi kariwi detention camp o dawi aboni pore deport khainani bagwi notice rwjak. Kintu India government aphuru kaisa somoi sima ri rikha, 1 mas ni bisingo no oboni action nahana nangnai. Aboni bagwi joto state government no full power ri rikha. Subdivision wise detention camp tangnani bagwi bo order khai rwjakha, already rang ri rok bo rohorjak. Kintu oino haste o oboni implement ba action nuk phano Tripura o chwng nukliya. Hinkhe chini o hani bwsarokni bagwi, chini o hani bwsarokni thinangni bagwi, bongni ostittoni guarantee ni bagwi, bongni life security ni bagwi chwng tabukno bichar khaiya khe agami dino borokni ostittono prithibi o kebo life guarantee ri maliya. Abo hai jaga thangnai. Aboni bagwino chwng tini o jaga o abono dati implement ma khainai. Bangladeshi, Rohingya, Afghanistani, Pakistani, India o simiya, Tripura simiya, sara Bharat borshoni jekuno rajyo o phano tongthung, abono rutugwi kariwi identify khaina wngthung, detain khaina wngthung, aboni pore je hani phaikha, a haja, a bani rastro o bono deport khaina nangthung, aboni issue no twiwi chwng tinini rasta rukuni main reason. Sir, tini bo jaga obo norok lahar kasu. Tini obo Hatai Kotorni yaphango, Champaknagar Sadhupara area, Bormurani yaphang, oro kaisa forest drop gate tongo, o drop gate area o chwng o tini rasta roko khlai lai tongo.